Malam sudah tiba, saatnya tenang bersama Diary Sleep Stories. Teman setiamu menuju tidur yang damai, karena tidur yang paling nyenyak selalu dimulai dari kisah yang hangat. Cerita malam ini akan membawa kita ke sebuah pantai yang jauh, di mana ombak memeluk daratan dengan irama yang tak pernah lelah. Sebuah kisah tentang sebuah janji, sebuah perjalanan, dan sebuah monumen yang berdiri kokoh sebagai pengingat abadi. Karena cerita ini akan membawa kita ke sebuah rumah kecil yang hangat, di mana aroma asin dan suara angin laut menjadi melodi pengantar tidur. Mari kita sesuaikan suasana hati kita. Bayangkan kamu sedang duduk di tepi pantai, menyaksikan matahari terbenam yang memancarkan warna-warna lembut di langit. Dengarkan bisikan ombak yang datang dan pergi, seolah-olah bercerita tentang kisah-kisah masa lalu. Sekarang, sebelum kita memulai kisah malam ini, mari kita beri waktu untuk tubuh dan pikiranmu untuk melepas hari yang lelah dan tenggelam perlahan dengan ketenangan pantai. Setiap kamu menghembuskan nafas, bayangkan butiran pasir lembut menopang bahumu. Bahumu menjadi lebih ringan, rahangmu lebih tenang, dan perutmu lebih melunak. Tubuhmu sekarang sedang melakukan sesuatu yang paling penting, yaitu bersiap untuk istirahat yang penuh pemulihan. Dan kamu hanya perlu hadir dan membiarkan dirimu dibimbing oleh suara ini. Bayangkan kamu sedang berada di sebuah rumah kecil yang hangat, dikelilingi oleh ketenangan dan kesederhanaan. Aku akan memulai ceritanya sekarang. Dan kamu hanya perlu mendengarkan atau membiarkan kata-kata ini menjadi bisikan lembut yang menuntunmu menuju mimpi yang dalam. Selamat tidur. Mari kita mulai. Di sebuah sudut dunia, jauh dari hiruk pikuk kota, ada sebuah desa kecil yang hidup berdampingan dengan laut. Desa itu sederhana, hanya terdiri dari beberapa kayu beratap rumbia yang berjajar rapi menghadap samudra luas. Setiap pagi, penduduknya terbangun bukan oleh suara kendaraan atau teriakan manusia, melainkan oleh irama ombak yang datang silih berganti, menghantam pasir, lalu perlahan surut kembali.
Di desa inilah Malin tinggal bersama ibunya. Rumah mereka berdiri di tepi pantai, tak jauh dari deretan pohon kelapa yang menjulang tinggi. Dari jendela kamar sederhana, Malin bisa melihat laut yang biru dan mendengarkan bisikan angin yang lembut. Suara laut telah menjadi bagian dari hidupnya, seolah sebuah lagu abadi yang tak pernah berhenti mengalun. Setiap pagi, Malin bangun lebih awal dari ibunya. Ia membuka pintu rumah, membiarkan udara asin dari laut menyapa wajahnya. Langit pagi biasanya berwarna jingga keemasan, dengan burung camar yang berputar-putar mencari ikan. Malin akan berdiri sebentar, menikmati pemandangan itu, sebelum mulai membantu ibunya dengan pekerjaan sehari-hari. Hari-hari mereka selalu dimulai dari kegiatan sederhana, menjemur ikan hasil tangkapan semalam. Ikan-ikan itu ditata di atas para bambu, berbaris rapi di bawah matahari. Malin sering membantu memutar ikan-ikan itu agar kering merata, sementara ibunya duduk di sampingnya, mengajarkan cara memilih mana yang sudah cukup kering dan mana yang masih harus dijemur lebih lama. Ada seni tersendiri dalam menjemur ikan, kata ibunya suatu pagi, sambil tersenyum hangat. Bukan hanya soal kering atau tidak, tapi bagaimana kita menjaga rasa lautnya tetap tertinggal di dalam dagingnya. Malin hanya mengangguk, meski seringkali ia belum sepenuhnya mengerti. Baginya, yang paling ia sukai dari pekerjaan itu adalah kebersamaan bersama ibunya. Setiap tawa, setiap percakapan kecil, setiap sentuhan tangan ibunya saat membantu menjadi kenangan yang melekat di hati. Ketika matahari sudah mulai naik, biasanya mereka berhenti sejenak. Malin akan membawa seember air dari sumur, lalu mencuci wajahnya dengan tangan. Ibunya menyiapkan teh hangat dalam cangkir tanah liat. Mereka duduk di beranda rumah, menyeruput perlahan sambil memandangi laut yang semakin terang diterpa cahaya matahari. Siang hari, di desa pesisir itu terasa damai. Angin laut berhembus pelan, membawa aroma asin yang khas. Anak-anak desa berlarian di tepi pantai, meninggalkan jejak-jejak kecil di pasir. Para nelayan menambal jaring, sementara para ibu bercakap-cakap sambil menyiapkan makan siang. Di antara semua itu, Malin dan ibunya menjalani hidup dengan kesederhanaan yang penuh ketenangan. Saat sore tiba, langit mulai berubah warna
menjadi orange lembut. Malin biasanya membantu ibunya menyiapkan makan malam. Menu mereka tidak mewah, hanya ikan bakar, sambal sederhana, dan nasi hangat. Sesekali, jika ada hasil kebun dari tetangga, mereka menambahkan sayur bening atau lalapan. Makanan itu mungkin tampak biasa bagi orang lain, tetapi bagi Malin, setiap suapan terasa istimewa karena dimakan bersama ibunya. Setelah makan malam, mereka keluar rumah dan duduk di bawah pohon kelapa, menatap bintang-bintang yang bertaburan di langit. Laut yang di siang hari berkilau, kini tampak gelap dan misterius, hanya diterangi cahaya bulan yang memantul di permukaannya. Suara ombak tetap hadir, kini terdengar lebih lembut, seolah menjadi pengantar tidur bagi seluruh desa. Dan di momen inilah biasanya Malin dan ibunya berbincang lebih dalam. Ibunya sering menceritakan kisah-kisah lama tentang para pelaut yang berani mengarungi samudera, tentang kapal-kapal besar yang pernah singgah di pelabuhan jauh, atau tentang bintang-bintang yang bisa dijadikan penunjuk arah. Malin mendengarkan dengan penuh perhatian. Matanya berbinar, membayangkan dunia yang luas di luar desa kecilnya. Namun, di balik semua cerita itu, yang paling ia rasakan adalah kasih sayang ibunya. Hanya ada kehangatan, seperti api kecil yang terus menyala di malam yang dingin. Keesokan paginya, rutinitas dimulai lagi. Ayam jantan berkokok dari kejauhan, meski suaranya kalah oleh deburan ombak yang lebih kuat. Malin bangun, meregangkan tubuhnya, lalu keluar rumah. Udara pagi masih dingin, embun menempel di dedaunan kelapa, dan langit memerah perlahan di ufuk timur. Di kejauhan terlihat siluet kapal kecil nelayan yang baru pulang dari laut. Malin selalu senang melihat kapal-kapal itu. Baginya, kapal itu bukan sekedar perahu kayu, tetapi sebuah jembatan menuju dunia yang lebih luas. Ia suka memperhatikan bagaimana nelayan menurunkan hasil tangkapan, bagaimana mereka tertawa bersama, dan bagaimana anak-anak kecil berlari menyambut ayah mereka di tepi pantai. Semua itu membangkitkan rasa hangat di dadanya. Setelah menyapa pagi, Malin kembali membantu ibunya. Ikan-ikan yang semalam ditangkap harus dijemur lagi. Ia mengangkat satu persatu ikan, menatanya lagi di para-para bambu. Tangan kecilnya gesit, meski kadang licin karena sisik-sisik yang masih menempel.
Ibunya duduk di samping, sesekali menyenandungkan lagu lama yang biasa ia nyanyikan sejak Malin kecil. Lagu itu lembut, bercerita tentang laut yang tak pernah berhenti berlayar, tentang bintang yang selalu menunjukkan arah pulang. Laut selalu punya jalan untuk kembali, kata ibunya suatu ketika. Malin mengangguk, meski belum sepenuhnya paham. Tapi kata-kata itu melekat, seolah menjadi mantra yang menenangkan hatinya. Siang menjelang, udara semakin hangat, tapi angin laut membuatnya tetap sejuk. Malin duduk di beranda rumah, memainkan sepotong kayu yang ia bentuk seperti kapal. Ia mendorongnya di atas pasir, membayangkan kapal itu sedang berlayar menuju tempat-tempat yang jauh. Ibunya melihat tingkahnya dan tersenyum. "Kau benar-benar anak laut," ucapnya pelan. Malam pun tiba perlahan. Lagi-lagi mereka keluar rumah. Kali ini bulan muncul penuh, menggantung di langit yang gelap. Pantulan cahaya bulan ketika itu membuat laut tampak berkilau seperti perak cair. Angin berhembus lembut, menyentuh kulit dengan kesejukan. Malin bersandar di bahu ibunya, mendengarkan kisah-kisah lama yang ia ceritakan. "Kau tahu, Nak," ujar ibunya pelan. "Laut ini bukan hanya memberi makan. Laut ini juga memberi pelajaran. Ia mengajarkan kesabaran, karena ombak tak pernah berhenti. Ia mengajarkan keberanian, karena siapapun yang berlayar harus siap menghadapi badai. Dan ia mengajarkan kerinduan, karena selalu ada yang menunggu di daratan." Malin mendengarkan dengan mata berbinar. Kata-kata ibunya seperti ombak kecil, masuk pelan-pelan, meninggalkan bekas di hatinya. Malam itu, ia tidur dengan senyum, merasa bahwa hidupnya penuh dengan makna meski sederhana. Hari berganti hari, minggu berganti minggu. Kehidupan mereka tetap sama, tenang dan damai. Setiap momen terasa berharga, meski seringkali diulang-ulang. Rutinitas sederhana itu justru membuat hati terasa aman. Seperti laut yang selalu datang kembali, kehidupan mereka pun berjalan dalam lingkaran yang penuh kelembutan. Kadang, saat angin lebih kencang dan hujan turun, Malin duduk di dalam rumah, mendengarkan bunyi hujan yang jatuh di atap rumbia. Ibunya duduk di dekat perapian, menyiapkan minuman hangat. Mereka berbicara tentang hal-hal kecil, sambil mendengarkan suara badai di luar. Meski hujan deras,
Mereka selalu merasa aman karena rumah kecil itu penuh dengan kasih sayang. Dan ketika hujan berhenti, langit kembali cerah. Pelangi kadang muncul, membentang dari ujung laut ke ujung daratan. Malin selalu berlari keluar, menunjuk pelangi itu sambil tertawa. Ibunya hanya tersenyum, lalu berdoa di dalam hati agar kebahagiaan anaknya selalu terjaga. Begitulah hidup di tepi pantai. Sederhana, penuh kehangatan, dan selalu ditemani suara laut yang tak pernah henti. Malin tumbuh besar di dalam irama itu. Dan setiap hari, meski serupa, selalu meninggalkan jejak di hatinya. Dan malam itu, ketika bintang kembali bertaburan di langit, Malin kembali berbaring, memejamkan mata, membiarkan suara laut membawanya ke dalam mimpi yang damai. Malam itu, langit tampak lebih terang dari biasanya. Bulan bundar bergantung di angkasa, memantulkan cahaya ke laut yang luas. Ombak bergerak perlahan, datang dan pergi dengan irama yang sama, seolah sedang menjaga ketenangan desa kecil di tepi pantai. Angin laut berhembus lembut, membawa aroma asin yang khas, seperti suara berbisik yang terdengar seperti doa-doa yang tak pernah berhenti. Di rumah sederhana yang berdiri menghadap laut, Malin berbaring dengan mata yang tak kurung terpejam. Hatinya penuh dengan perasaan yang sulit ia ungkapkan. Ada rasa rindu yang belum pernah ia kenali. Sebuah kerinduan terhadap sesuatu yang jauh di luar jangkauannya. Sejak lama, ia terbiasa mendengarkan cerita ibunya tentang para pelaut, tentang kapal-kapal yang singgah, dan tentang dunia luas yang terbentang jauh melampaui garis cakrawala. Setiap cerita selalu meninggalkan benih kecil di dalam dirinya. Benih yang tumbuh menjadi keinginan untuk melihat sendiri semua itu. Hari-harinya yang sederhana bersama ibunya selalu indah, penuh dengan kehangatan dan kedamaian. Namun, di dalam kedamaian itu, ada suara halus yang terus memanggilnya. Suara itu berasal dari laut, dari cakrawala yang ia pandangi setiap pagi dan setiap senja. Seakan laut berbisik, menyuruhnya untuk berlayar, untuk melangkah lebih jauh, untuk mencari sesuatu yang belum pernah ia lihat. Semakin lama, keinginan itu semakin kuat. Ia membayangkan dirinya berdiri di atas kapal, merasakan angin yang lebih kencang, melihat bintang dari tengah samudra, dan
menyaksikan pulau-pulau yang asing. Ia ingin kembali dengan membawa sesuatu, bukan untuk dirinya sendiri, tetapi untuk ibunya yang selama ini selalu hidup sederhana. Ia ingin memberi kehidupan yang lebih baik, agar ibunya tidak lagi harus bekerja keras di bawah terik matahari, agar senja mereka dipenuhi dengan kenyamanan. Hari demi hari, Malin menyimpan keinginan itu dalam hati. Namun, malam itu, di bawah cahaya bulan yang terang, ia merasa waktunya sudah tiba. Angin membawa ketenangan sekaligus keberanian. Laut yang biasanya hanya ia pandangi, kini tampak seperti pintu gerbang yang terbuka, menunggu untuk dilewati. Esok harinya, persiapan dimulai. Desa kecil itu tidak asing dengan anak-anak muda yang berangkat merantau. Laut telah menjadi bagian dari hidup mereka, dan berlayar ke tempat jauh adalah sesuatu yang sering dilakukan. Malin mengikuti jejak itu. Ia mempersiapkan dirinya, bukan dengan harta benda, melainkan dengan hati yang penuh tekad. Hari-hari menjelang keberangkatan dipenuhi dengan kesibukan. Ia membantu ibunya lebih dari biasanya, seakan ingin meninggalkan jejak kebaikan di setiap sudut rumah. Ia menjemur ikan dengan lebih telaten, menyapu halaman lebih bersih, bahkan memperbaiki perahu kecil yang terparkir di pantai. Setiap gerakan terasa seperti salam perpisahan, meski ia tahu bahwa suatu hari ia akan kembali. Matahari bersinar cerah pada hari keberangkatannya. Langit biru tanpa awan. Laut memantulkan cahaya seperti kaca yang berkilau. Desa tampak hidup dari biasanya, seolah ikut merayakan langkah baru yang akan diambil oleh Malin. Orang-orang berdatangan ke pantai, menyaksikan kapal besar yang berlabuh tidak jauh dari tepi. Kapal itu tampak kokoh dengan layar putih yang terentang tinggi, siap membawa siapapun yang berani berlayar bersamanya. Malin berdiri di tepi pantai, merasakan pasir di bawah kakinya. Angin menerpa wajahnya dengan lembut, sementara matanya menatap kapal itu tanpa berkedip. Hatinya berdebar, bukan karena takut, bukan karena harapan. Semua yang ia bayangkan selama ini kini berada di hadapannya, siap untuk dijalani. Di belakangnya, rumah kayu kecil tampak sunyi. Pohon kelapa bergoyang perlahan, dan suara burung camar terdengar melintas. Semua hal yang selama ini akrab dan menenangkan
kini terasa semakin berharga. Setiap detail desa itu, setiap sudut pantai, setiap suara ombak, seolah sedang masuk ke dalam hatinya untuk disimpan. Ia tahu bahwa ia akan merindukan semuanya, termasuk sosok ibunya yang selalu ada di sisinya. Saat langkahnya semakin dekat ke kapal, rasa berat muncul di dalam dadanya. Namun, bersama rasa berat itu, ada pula cahaya yang menuntunnya. Cahaya itu adalah harapan. Harapan untuk kembali dengan membawa kebahagiaan yang lebih besar. Harapan itu membuat langkahnya terus maju, meski setiap langkah terasa seperti perpisahan dengan tanah yang telah membesarkannya. Kapal besar itu akhirnya membuka jalannya. Malin menaiki tangga kayu, merasakan dek kapal yang keras di bawah kakinya. Dari atas, ia melihat desa kecilnya semakin jelas. Rumah-rumah yang berjajar, pantai yang luas, pohon-pohon kelapa yang bergerak pelan. Laut di sekitarnya tenang, seolah memberinya restu untuk berlayar. Perlahan, kapal itu mulai bergerak. Layar ditarik, angin mengisinya, dan kapal meluncur perlahan meninggalkan tepi pantai. Dari atas dek, Malin melihat desanya semakin jauh. Rumah kecil yang sederhana itu semakin kecil di matanya, namun semakin besar di hatinya. Ombak berkejaran di samping kapal, membawa irama yang menenangkan, seolah menyanyikan lagu perpisahan. Matahari naik semakin tinggi. Cahayanya jatuh di permukaan laut yang berkilau. Kapal terus melaju, menembus samudra yang luas. Desa kecil itu akhirnya hanya tampak seperti garis tipis di cakrawala, lalu menghilang sepenuhnya. Namun di dalam hati Malin, desa itu tetap ada, bersama semua kenangan hangat yang tak akan pernah hilang. Perpisahan itu bukan diwarnai dengan kesedihan. Tidak ada tangisan, tidak ada ratapan. Hanya ada harapan yang besar, doa yang lembut, dan keyakinan bahwa perjalanan ini adalah awal dari sesuatu yang indah. Ombak terus bergulung. Angin terus berhembus, dan kapal terus bergerak, membawa Malin menuju masa depan yang belum pernah ia bayangkan. Hari itu menjadi titik baru dalam hidupnya. Dari seorang anak desa yang sederhana, ia kini menjadi seorang perantau yang berani menghadapi dunia. Dan meski jarak mulai memisahkannya dari desa di tepi pantai, setiap hembusan angin laut, setiap kilauan cahaya bulan, dan setiap irama ombak
akan selalu mengingatkannya kembali pada rumah, pada kasih sayang, dan pada janji untuk kembali. Malam tiba di tengah lautan. Bintang-bintang muncul satu persatu, menghiasi langit yang luas. Malin berdiri di dek kapal, menatap ke langit, lalu ke laut yang gelap. Ombak masih bergulir, kini lebih pelan, seolah mengayunkan kapal ke arah tidur yang damai. Dalam hatinya, ia menyimpan semua perasaan yang bercampur. Rindu, harap, dan tekad. Laut telah menjadi jalannya, dan malam itu ia merasa bahwa seluruh semesta mendengarkan mimpinya. Dengan itu, perjalanan Malin dimulai. Sebuah perjalanan yang lahir dari cinta sederhana seorang anak kepada ibunya. Sebuah perjalanan yang penuh dengan harap, tanpa duka, tanpa murka, hanya dengan keyakinan bahwa setiap langkah di atas samudra adalah bagian dari janji untuk kembali membawa kebahagiaan. Hari-hari di desa kecil itu terus bergulir. Matahari tetap terbit dari timur, membawa cahaya keemasan yang menari di atas permukaan laut. Ombak tetap datang silih berganti, memeluk pantai dengan irama yang sama. Angin laut tetap berhembus, menyusup ke celah-celah rumah kayu, membawa aroma asin yang khas. Namun, bagi seorang ibu yang tinggal di rumah sederhana di tepi pantai, ada sesuatu yang telah berubah. Sejak kepergian anaknya, rumah itu terasa lebih sunyi. Pagi masih datang dengan cahaya lembut, tapi suara yang dulu memecah kesunyian kini tak ada lagi. Tidak ada lagi langkah ringan yang berlari keluar untuk menyambut hari. Tidak ada lagi tawa kecil yang selalu hadir saat ikan dijemur di bawah matahari. Hanya ada dirinya, seorang ibu duduk sendirian di beranda rumah, menatap ke arah cakrawala tempat kapal anaknya dulu menghilang. Waktu berjalan lambat baginya. Setiap pagi, ia menyiapkan ikan seperti biasa, menatanya satu persatu di para bambu. Tangannya tetap cekatan, tetapi hatinya selalu terpaut pada satu pertanyaan. Kapan anaknya akan kembali? Ia tak pernah lelah menunggu, meski setiap hari terasa sama. Jemuran ikan tetap terisi, teh hangat tetap disajikan, rumah tetap dijaga, seakan semua dilakukan untuk menyambut kepulangan yang entah kapan akan terjadi.
Ketika senja tiba, ia berjalan ke batu besar di tepi pantai. Batu itu telah menjadi tempat berdiam. Dari sana, ia bisa memandang laut yang luas, mendengarkan ombak yang berkejaran, dan berharap suatu hari sebuah kapal akan muncul di garis cakrawala. Kapal itu akan membawa pulang anak yang telah ia besarkan dengan sepenuh hati. Waktu berjalan, dan rambutnya perlahan memutih. Tangannya yang dulu kuat, kini mulai gemetar. Namun, semangatnya untuk menunggu tak pernah pudar. Setiap hari adalah pengulangan, tapi di balik pengulangan itu ada harapan yang ia simpan dengan teguh. Seperti ombak yang selalu kembali ke pantai, ia percaya anaknya pun suatu saat akan kembali ke pangkuannya. Hari berganti bulan, bulan berganti tahun. Desa kecil itu menyaksikan perubahan kecil dari hari ke hari. Namun, sang ibu tetap berada di tempat yang sama. Ia tetap duduk di beranda rumah setiap pagi, tetap berjalan ke batu besar setiap senja, tetap menatap cakrawala setiap malam. Ombak menjadi sahabatnya, angin menjadi penghiburnya, dan bintang-bintang menjadi saksi dari doa-doa yang tak pernah terputus. Kadang ketika kapal lain melintas, hatinya berdesir. Dari jauh, ia memandangi kapal itu dengan penuh harap, seolah mencoba mengenali setiap bentuk dari bayangan di atas dek. Namun, kapal-kapal itu selalu berlalu, meninggalkan garis putih di laut tanpa membawa apa-apa. Meski kecewa, ia tak pernah menyerah. Ia selalu berkata dalam hatinya bahwa esok mungkin membawa kabar yang berbeda. Kerinduan yang ia rasakan begitu dalam, tapi tak pernah berubah menjadi amarah. Ia tak menyesali kepergian anaknya. Ia tahu laut memanggilnya, seperti memanggil semua pelaut muda yang berani bermimpi. Yang ia lakukan hanyalah menunggu, menjaga rumah tetap hangat, menjaga cinta tetap hidup, dan menjaga dirinya agar selalu siap menyambut kepulangan. Di malam-malam tertentu, ketika bulan purnama menggantung di langit, ia merasa anaknya begitu dekat. Cahaya bulan yang memantul di permukaan laut tampak seperti jalan panjang yang menghubungkan mereka. Dalam kesunyian itu, ia membiarkan dirinya berkhayal, membayangkan suara langkah kaki mendekat, bayangan tubuh yang kembali, dan pelukan hangat yang dirindukan. Waktu terus berjalan. Tahun-tahun berlalu dengan cepat, seperti ombak yang tak pernah berhenti.
Rambutnya semakin memutih, kulitnya semakin keriput, langkahnya semakin pelan. Namun matanya tetap menatap ke arah yang sama, ke cakrawala yang tak berujung. Kerinduannya itu tidak pernah surut, justru semakin dalam, seperti laut yang semakin luas ketika ditatap lama. Desa kecil itu memahami penantiannya. Orang-orang yang tinggal di sana sering melihatnya duduk sendirian di pantai, dengan tatapan yang tak pernah lepas dari lautan. Mereka memahami bahwa kerinduan seorang ibu tidak bisa diukur oleh waktu, tidak bisa dihapus oleh usia. Setiap orang di desa itu tahu bahwa cinta seorang ibu adalah cinta yang paling setia. Hari-hari berikutnya kembali berjalan dalam ritme yang sama. Pagi dengan sinar matahari yang lembut, siang dengan angin laut yang sejuk, senja dengan langit oranye yang cerah, malam dengan bintang-bintang yang berkelip. Semua berjalan seperti biasa. Namun, di balik semua itu, selalu ada satu harapan yang tidak pernah padam. Harapan bahwa suatu hari, kapal yang ditunggu akan muncul di garis cakrawala, membawa pulang sosok yang selalu ada di dalam doa-doa seorang ibu. Kerinduan itu adalah lagu yang tidak pernah berhenti. Lagu yang dimainkan oleh ombak, dibawa oleh angin, dan diterangi oleh cahaya bulan. Lagu yang hanya bisa dipahami oleh hati seorang ibu yang menunggu. Dan malam demi malam, lagu itu terus berputar, menemani sang ibu yang setia menanti di tepi pantai, di rumah kecil yang sederhana, di bawah pohon kelapa yang bergoyang lembut, dengan cinta yang tak pernah pudar. Hari itu, langit tampak berbeda. Fajar datang dengan cahaya yang lebih pucat, seolah menandakan sesuatu yang akan hadir. Angin laut berhembus pelan, membawa aroma asin yang lebih tajam, menyelinap ke sela-sela rumah-rumah kayu di desa kecil itu. Burung-burung camar terbang rendah di atas permukaan laut. Suaranya lebih riuh dari biasanya, seolah menyampaikan kabar yang hanya mereka pahami. Sang ibu yang tubuhnya semakin rapuh, membuka pintu dengan langkah pelan. Rambutnya yang putih ditiup angin, matanya yang mulai kabur tetap diarahkan ke cakrawala. Ia berjalan seperti biasa, menuju batu besar di tepi pantai. Tempatnya menunggu di setiap senja. Namun, kali ini, ia merasa ada sesuatu yang berbeda. Hatinya berdebar dengan ritme yang jarang ia rasakan. Ketika ia duduk di atas batu, lautan terbentang luas di hadapannya.
Ombak datang lebih tinggi, menghantam karang dengan suara yang lebih keras. Awan tipis bergerak pelan, membuka sedikit demi sedikit celah langit biru. Dan dari kejauhan, sebuah bayangan muncul di garis laut. Bayangan yang semakin lama semakin jelas. Sebuah kapal dengan layar yang terbuka bergerak mendekat ke arah pantai. Ia terdiam. Matanya yang telah lama menunggu kini dipenuhi air. Tangannya bergetar, bukan karena lemah, tetapi karena harapan yang tiba-tiba menjadi nyata. Kapal itu semakin mendekat, dan di atas dek, ia bisa melihat sosok yang tak asing baginya. Tubuh yang lebih dewasa, wajah yang lebih matang, tapi tetap anak yang ia kenal sejak kecil. Sang ibu menunggu dengan hati bergetar. Kapal itu akhirnya berlabuh, dan seorang pria turun dari dek, menapakkan kaki di pasir yang telah lama ditinggalkannya. Langkahnya mantap, meski wajahnya tampak lelah oleh perjalanan jauh. Ia mendekat, dan jarak yang memisahkan mereka perlahan hilang. Dalam pertemuan itu, waktu seolah berhenti. Tidak ada suara selain desiran angin dan deburan ombak. Tidak ada kata-kata yang terucap, karena tatapan mereka sudah lebih dari cukup. Sang ibu melihat anaknya yang telah kembali, meski dengan wajah yang berubah oleh tahun-tahun panjang. Sang anak melihat ibunya yang telah rentah, meski tetap memancarkan kasih yang sama. Mereka berdiri di tepi pantai, dibeluk cahaya senja yang lembut. Ombak menyentuh kaki mereka, seolah ikut menyambut pertemuan yang telah lama dinantikan. Burung-burung terbang rendah di atas kepala, seakan menjadi saksi momen yang begitu sakral. Namun, di balik kebahagiaan itu, ada rasa lain yang sulit dijelaskan. Sang ibu merasakan sesuatu yang berbeda di dalam dirinya. Tubuhnya yang rapuh, seolah tak mampu lagi menahan beban waktu. Ia tahu, pertemuan ini bukan sekedar penyatuan kembali, melainkan juga tanda dari sebuah perpisahan yang lebih dalam. Hari itu, langkah sang ibu semakin goyah. Namun hatinya dipenuhi rasa syukur yang tak terkira. Ia bersyukur doanya selama ini akhirnya dijawab. Anak yang ditunggu kini berada di hadapannya. Betapa banyak malam yang ia lalui dengan air mata. Betapa banyak pagi yang ia sambut dengan doa agar bisa melihat wajah itu lagi. Kini, semuanya terasa nyata. Namun tatapan anaknya tak lagi sama. Ada jarak yang tiba-tiba tumbuh di antara mereka.
Wajahnya yang dulu penuh senyum, kini tampak kaku. Seakan terbebani oleh gengsi dan kehormatan baru yang ia bawa dari dunia luar. Sang ibu mencoba mendekat. Tangannya terulur gemetar, ingin menyentuh pipi yang dulu selalu ia belai. Tetapi sang anak bergeser, menoleh pada sosok anggun di sampingnya, seorang wanita berbusana indah yang tampak asing bagi ibu renta itu. Senyum tipis terlukis di wajah istrinya. Namun, bukan senyum penerimaan, melainkan senyum yang membuat jarak semakin terasa. Suara orang-orang di sekitar berbisik, menyebut nama Malin dengan nada kagum. Kekayaan, kapal megah, dan kemewahan yang menyertainya membuat semua mata tertuju padanya. Malin berdiri tegak, menatap ke arah ibunya dengan mata yang samar, lalu menunduk sedikit, seakan tidak mengenali. Hati sang ibu terhenti. Nafasnya tercekat, air matanya tumpah tanpa bisa ditahan. Ia memanggil nama itu, nama yang dulu selalu menjadi penghiburnya di kala sepi. Namun, panggilan itu tak berbalas. Malin menggeleng pelan, lalu berpaling, seolah wanita renta yang memanggilnya hanyalah orang asing yang tak berarti. Sejenak, waktu seolah berhenti. Ombak menghantam karang lebih keras. Angin berhembus dingin, dan burung-burung yang tadi terbang rendah kini berhamburan pergi. Alam seakan ikut merasakan luka yang menusuk hati seorang ibu yang ditolak oleh darah dagingnya sendiri. Tubuh sang ibu jatuh berlutut di pasir. Tangannya menutup wajah yang basah oleh air mata. Semua penantian, semua doa berubah menjadi rasa pedih yang tak tertahankan. Ia menatap ke langit. Suaranya pecah, bergetar oleh kepedihan yang mendalam. Dari bibir yang biasanya hanya mengucap doa penuh cinta, kali ini terlepas doa yang berbeda. Doa seorang ibu yang hatinya hancur. Ya Tuhan, jika benar ia anakku, dan jika benar ia menolak darah yang melahirkannya, maka biarkan lautan ini memberi pelajaran. Biarkan ia tidak lagi melupakan dari mana ia berasal. Langit tiba-tiba berubah muram. Awan menebal. Angin berputar kencang. Ombak menggulung dengan suara menggelegar. Petir membelah cakrawala, menyinari laut yang mulai bergolak. Orang-orang berlari panik, berusaha menyelamatkan diri dari badai yang datang tiba-tiba. Malin berusaha bertahan di atas kapal.
namun langkahnya goyah. Pasir di bawah kakinya menempel erat, lalu perlahan mengeras. Ia mencoba meraih tangan istrinya, tapi jarinya mulai membatu. Tubuhnya kaku, wajahnya membeku dalam keterkejutan. Jeritanya tertelan oleh badai, dan dalam sekejap ia tidak lagi bernyawa, tidak lagi manusia. Ia menjelma batu, tegak membisu di tepi pantai, menjadi saksi abadi atas durhakanya. Ombak terus menghantam batu itu, seolah memeluk sekaligus menghukumnya. Angin membawa kisahnya ke seluruh desa, agar generasi demi generasi mengingatnya. Dan sang ibu, dengan tubuh renta yang lunglai, hanya bisa menangis di pasir. Air matanya bercampur dengan garam laut, menjadi bagian dari kesedihan yang tidak akan pernah hilang. Sejak hari itu, di tepi pantai itu berdiri sebuah batu besar, menyerupai manusia bersujud. Orang-orang menyebutnya maling kundang, anak yang durhaka pada ibunya. Dan setiap kali ombak memecah di karang, setiap kali angin laut bertiup kencang, orang-orang percaya itu adalah bisikan alam yang mengulang kembali kisah seorang ibu dan doa terakhirnya. Kisah ini tetap hidup, bukan sekedar legenda, melainkan pengingat bahwa kasih seorang ibu tidak pernah lekang oleh waktu. Namun, kasih itu juga rapuh, dan ketika dilukai oleh penolakan anaknya sendiri, luka itu bisa berubah menjadi doa yang menjadi kenyataan. Dari sini kita belajar bahwa menghormati orang tua bukan sekedar kewajiban, melainkan bentuk cinta yang menjaga kita dari kehilangan yang paling dalam. Maka, ketika malam datang dan mata terpejam, biarkan kisah ini mengalir sebagai pengingat lembut di hati, bahwa cinta sejati adalah mengenal asal-usul kita, menjaga kasih yang pernah membesarkan kita, dan tak pernah melupakan orang-orang yang berdoa untuk kita dalam diam. Sekarang, selamat beristirahat. Biarkan ombak malam yang tenang membawamu ke dalam mimpi yang indah. Semoga tidurmu dipenuhi ketenangan, dan saat terbangun esok hari, hatimu dipenuhi dengan rasa syukur dan kasih yang lebih dalam.